Hag ya, fest ar pemoc'h neuze, Jacques Triffin, un istor kriz, hein, gant Tilly, unan deus Bro-Dreger, hein, deus Benac'h, hein. Hag penaos, gwir eo, Rémi Derrien a vez ur mat, en doa bet klasket ober ar pezh-c'hoari-se, nemet eno ar c'hoant da cheñch ar penn diwezhañ, peogwir e vez gwelet en tad ar vamm a ro ur bistolenn d'an tad hag a lâr Ar mab, mab hag a zo deuet da vezañ lonker ha lanfre quoi. Hag, hag a lak an arvar pep tra quoi. Enfin... Hag en doa bet c'hoant da cheñch ar film evit ma vije aesoc'h d'an dud a c'houzañv hag e vez just Tilly en doa nac'het a vije cheñchet e pezh-c'hoari. Setu, me 'm eus dalc'het evel just evel ma oa skrivet gantañ. Ha gwir eo, bon, peurliesañ memestra ar pep brasañ deus an dud a deu da sellet deus ar pezhioù-c'hoari brezhonek zo tud muioc'h war an oad, tud yaouank deus un nebeud met n'eus ket kement quoi. Setu diaes a-walc'h oa evit an dud gwelet an dreiñ war al leurenn, an tad hag ar vamm benn ar fin o lazhañ o mab quoi. Hag hennezh an den-se neuze, hag bep tro, dre ma oa diaes da c'houzañv evit an dud, E reen bep tro war-lerc'h ar pezh-c'hoari peogwir n'oa ket hir en ur 20, e reen un tammig bodadeg gant an dud. Bremañ e vije bet lavaret la cellule psychologique d'an dud da c'hellout kaozeal diwar-benn ar pezh o doa gwelet evito da c'hellout lavaret o soñj Kuitez da vont d'ar gêr gant ur mennozh trist emañ-se. Hag hennezh an den-se a oa c'hoarier c'hoariva ivez deus Gwineventer. A dit ya, n'eo ket ken da welet ar propagand ma vez diskouezet traoù emañ-se deomp. E prezegnel e oa en e sav war ar sal. Hag ha da c'houde memes tra oa deuet en-dro a-zuzun war-lerc'h da Blabenneg da sellet ouzh ar pezh-c'hoari all, ar re-mañ ar re farsus. Hag a-raok ar pezh-c'hoari deuet da va c'haout peogwir 'noa graet freuz memes tra sul eus a-raok, ar goulc'han memes tra memes soñjet abaoe. Fest ar pemoc'h, fest an hoc'h unan petra, freskad pe fest an hoc'h? Fest an hoc'h. Fest an hoc'h. Me 'm boa lakaet fest ar pemoc'h evit ma vefe aesoc'h da gompren e pep lec'h, quoi. E pep bro e rier disheñvel. Hag e lâr din, me 'oar penaos e vije ranket ober evit echuiñ ar pezh-c'hoari, echuiñ brav. Mont a ra kuit ar mab ha pa deu en-dro evel ar mab foran quoi, ar mab prodig, ar mab foran. An tad a za da lazhañ pemoc'h hag ez rea fest ar pemoc'h, er gouel bras, ha laouen an holl. Er gêr, ya, met n'eo ket. Hag ah, e vije graet ur pezh-c'hoari brav, ah ya, e vije graet ur pezh-c'hoari brav. Ya, met n'eo ket skrivet e Moseg gant ar skrivagner.